not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are. Halo guys, kembali lagi di Jeonlis channel. Hari ini mau unboxing album Butter BTS. Kita buka dari posternya dulu guys ya. Yang kedua kita buka poster yang lagi beach. Wow, amazing. Oke. Dan untuk giftnya dari album BTS, Butter BTS-nya juga ada gift dari poster album Butter. Ternyata Suga guys. Wow, senyumnya Suga benar-benar cakep banget. Oke guys, ini giftnya dari album Butter ya. Dan juga ada dua kotak dari Butter, album Butter. Buka guys dari ternyata ada Jimin cakep banget nih guys, rambutnya merah lagi. Wow. Yang satunya lagi kejutan siapa ya kira-kira? Ding ding, Arem guys, cakep banget kalau kayak gini. Arem pakai jeans hitam, ini kemeja jenis hitam. Oke. Dan juga kita buka album dari Cream version, satu kotak version album Peach versionnya. Oke guys, kita buka untuk yang album Peach versionnya. Kita buka apa saja di dalam kotak ini. Ada satu pieces kaset Butter. Stiker permission to dance. Dan berikutnya ada kartu card. Kira-kira siapa nih guys ya? Kita bikin surprise dan kejutan buat kalian semua. Yeay! Ada P guys, cakep banget nih, keren. Salam happy. Oke, kita buka album foto dari Butter BTS. Dalamnya kira-kira ada siapa saja. Ternyata keren banget nih BTS kali ini, bener-bener wow, fotonya bener-bener keren. Wah, bagus-bagus nih fotonya. Jihoop dengan rambut barunya nih guys. Wow, Jimin nih, rambut merah. Wow, dia lagi duduk. Ini nih
yang bikin orang kesemsem. Senyumnya Jimin, wow, bikin admin meleleh pokoknya guys. Jin, ini keren banget nih guys, Jin. Wow, keren banget kan Jin? Senyumnya manis banget nih. Jungkook, rambut warna ungu. Wow, pandangannya tajam banget nih guys, Jungkook. Wow, senyumnya ini yang bikin meleleh. ARMY guys. Wow. Arem. Pandangan Arem tajam banget nih guys. Rambut barunya kece. Pandangannya juga tajam nih. Suga. Keren banget nih Suga. Wow, ini nih. Suga kalau gini benar-benar cool banget pokoknya. Wah. Dan juga Bin dengan baju putih, kemeja putih yang benar-benar mempesona. Senyumnya Bin ini khas banget guys. Wow. Pandangannya benar-benar keren. Yang paling oke guys, dan kita buka selanjutnya ada apa nih guys? Di dalamnya ada apa? Wow. Oh my god, ternyata wah, Arem dengan kedua mata satu, imut banget nih Arem. Oke, enggak biasa hot. Ini tanda tangan siapa ya jelas dulu. Ini tunggu dulu nih, masyarakat. Kita lihat tanda tangannya. Keren banget. Wow. Dan juga ya ini foto standnya nih guys. Cakep banget nih guys ya. Oke guys. Cream butter album ya. Oke, kita lihat sama-sama yuk. Di dalamnya kira-kira bentuknya kayak gimana gitu. Wow. Wih. Rambutnya Arem bagus banget nih guys. Wah, sudah sama Fi.
Jadi ini ada hasil unboxing album BTS hari ini nih guys. Kita ikuti selanjutnya di konten Jeonlis channel selanjutnya. See you next time. Thanks for watching. Do not forget click the subscribe button and hit the bell icon. Like, comment, and share. See you next time.